Evet, şu an faz nötr arası ölçüm yapıyorum. 231. Hemen faz toprak arası ölçüme geçiyorum. Yine 230-231. Sağlıklı topraklama yapılan ev hatlarında toprak ile nötr arasında da yine 1 volt civarı bir değer okunması gerekir. Ne kadar düşükse o kadar sağlıklı. Gördüğünüz gibi 0.4 voltlukla bir fark okunmakta. Nötr ile toprak arasında. Yani evde topraklama var ve gayet iyi çalışıyor. Ancak cihazda hala elektrik kaçağı var. Bu da cihazın problemli olduğunu gösteriyor.